Hello guys, I am Aloto Naga and once again welcome back to my channel. Aji sabse age Naga manu karne khushi khobor ase. Ki karne ase koile, Nagaland te youth duijon pra, ekjon laga naam tu moi laga naam nishina ase, Aloto Aye, aro dusra laga naam tu Husto, tai jon pra milai kena bahar te jai kena poisa kamai kena ahi kena yate Nagaland te cafe ekta khuli kena ase. Etu tu ordinary cafe ekta nohoi, hoile bi ekdum standard laga, 4 Mile te ase, opposite to etu Central Jail laga ase, opposite to Central Jail. Apni khan video dekhibo para ase. Tate tai jon pra cafe ekta bishi investment dhali kena, invest kuri kena tate ekdum standard laga. To tate fried rice, noodles, nohoile chaha, moi khan coffee koi, aro tate burger, pizza koa nishina etu khan pura pabo, aro ki mocktail puktail koi ase najane, etu khan bi pabo koi ase. Aro tate ekdum bishi standard pra banai kena ase, AC dhali kena. Etu karne 4 Mile te thaka manu khan, nohole journey te ja manu khan, morom pra tate ekbar visit kuri dibi. Enika Naga youth khan pra kiba kuribo para tu khushi khobor ase. To aji tai khan tate Sir Hofto Yepthomi, tai tu NSCN-U laga speaker ase, tai pra inaugurate kuri dishe etu dukan tu, aro tate Showuba la pastor pra tate enika prarthana kuri dishe, aro enika kuri kena dukan tu open kuribo parishe koi kena sabse age etu khushi khobor Naga manu khan pra kiba kura laga apni khan ke janai di ase. Aro etia tu sad news, Kerala, Thrissur district te maiki ekjon tai tu 8 sal ase koishe. 8 sal tu class kiman thakibo? 2, 3 years, 2, 3 class te thakibo. Tai jon tu jara, tai etu maiki tu jara tati baba laga phone thoi thakishe koishe. To 10:30 PM nishina te baba laga phone thua time te achanak pra etu phone phati kena tai tu tate pra murishe koi ase. Thik pra enika jukum paishe, hospital te loi jaishe, hoile bi tate pra murishe koi ase. Etu phone tu 3 sal hoishe koishe, 3, 4, 3 sal laga old phone ase koishe. Same dukan pra battery bi change kurishe koishe, tai khan tu hoile bi enika phone phatishe koi ase. To source hisab te etu maiki tu bacha tu bishi deri phone video sai thakishe koishe. Etu karne overheat hua karne phatishe, etu biswas ase. Hoile police khan pra etu further case tu investigate kuri ase koishe. Etu karne Naga manu khan bacha khan ke phone dia ase koile morom pra charge kuri kuri kena cholabo nadibi. Nohole bishi deri enika video tu nakandibo karne, apni kiba kam kuribo karne phone enika bacha la hat te narakhibi koi kena etu bi apni khan ke janai dia ase. Etu tu ekdum bishi important laga ase de. Etu video tu morom pra share bi kuri dibi, important lagise koile. Aro news tu enika ase ki West Bengal te Monday te tate sub inspector, ASI, assistant sub inspector kobo, sub inspector no de, assistant sub inspector char jon pra maiki ekjon poila etu nodi pra enika tai la body tu loi jai kena thakishe, suspect kuri ase ki etu maiki tu manu pra biya kam kuri di kena murishe koishe. To poila date 21 pra, etu mohina 21 pra enika body paishe. To etu time te etu police khan pra body tu enika rasta te pra enika khichi khichi kena ulai jaishe. Respect na thaki kena na. Etu karne tate authorities khan pra etu ASI tinjon ke bi suspend kuri dia ase koishe. Kila mani murishe hoile bi respect kuribo lage to, enika kiba janwar nishina tai khan pra tulishe, etu karne enika ulaishe koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Guys, I'm sorry. Aji to ekdum short news, hoile bi apni khan pra last tak sai dia karne thank you very much.